Krenuli smo agresivno od prvog momenta, što smo na neki način održavali do kraja. Imali smo određeni pad u četvrtoj četvrtini, nekih 3 minuta. Moram da priznam da je Amerika igrala bez klasičnog centra, tako da ne mogu da kažem da je bio olakšana taktička varijanta u našoj odbrani, ali momci su pokazali da jednom agresivnošću i slušajući pre svega sebe, jer su najzad počeli da komuniciraju, može dobra odbrana da se odigra. Što se tiče sutrašnje utakmice između Hrvatske i Španije, definitivno dve različite reprezentacije sa različitim stilom igre, tako da moramo sačekamo i da vidimo ko će da pobedi, ali u svakom slučaju nastavljamo turnir onako kako smo i rekli, samo se okrećemo nama i da vidimo da što bolje odigramo, odnosno sa što manje grešaka, a opet i da iskoristimo negativnosti, da ih pretočimo u vrlinu. Hvala.